Alter, Gott sei Dank. Beim ersten Mal gleich geschafft. Ja, was ist denn das da für ein geiles Auto? My men have the chopper. They're going to strip it down and put it back together. It should be ready for you when you need it. Why would I need it? The guy I told you about. The guy you need to eliminate. The only way you'll get to him is in the air. I'll call you when we have a window. Goodbye. Ja, um Gottes Willen. Den Typ muss ich in der Luft erledigen. Das gefällt mir gar nicht. Aber das machen wir erst beim nächsten Mal. Freunde, aussteigen. I need your car, man. Ich übernehme. Wo geht's denn da raus? Jetzt fahr ich nämlich zu einem Speicherpunkt. Und dann haben wir eine Pause rein. Ja, da geht's raus. Kumpel, machst du auf? Respekt. Und dann fahren wir jetzt halt. Was ist denn das da unten? Perseus, ach so, den gibt's zweimal. Der russische Laden. Ja, hat's bei dem nicht ein Ding gegeben? Eine Sonnenbrille? Cousin, it is your cousin. Let's go bowling. Was mit dem Bowlen? Nein. Roman, I cannot bowl with you. I'm doing other things now. Sure, cousin. Call me when you have a moment. Ich geh jetzt shoppen. Ja, du Trottel. Mein schönes neues Auto. Das war frisch gestohlen. Jetzt brauch ich erst einmal eine Sonnenbrille. Damit ich ein bisschen cooler ausschau. Burger Shot. Der heißeste Scheiß. Der Playboy Joe. Yo, Money, don't be trifling with me. You made a decision. You gonna fix this Dwayne problem of ours, yeah? Hey, it ain't our problem, Playboy. It's yours. That said, I know what I'm going to do. That right. You cold, Niko. Peace and love. Was möchte der? Ja, und jetzt? Jetzt hab ich gar keine Auftraggeber mehr, schön. Schalte Playboy Joe oder Dwayne aus. Ja, scheiße. Mach ich das jetzt noch, hä? Ja, pass auf. Schnell mal shoppen gehen und dann schalt ich einen aus von denen zwei. Und ich muss zugeben, ich tendiere zu Dwayne gehen. Also, dass ich den leben lass. Und Playboy Joe schalten wir aus. Der ist mir zu dämlich. Genau wie der Mopedfahrer. Ja, sag einmal, wo ist denn dieses Geschäft? Das heißt aber auch, ich muss nochmal zu einem Waffengeschäft. Eine Weste holen. Imported from Russia. Geil. Kommt die aus Russland, so wie die ausschaut. Servus, ich brauch eine Brille. Wenn's geht, eine Sonnenbrille. Was ist das, eine Sonnenbrille? Ach so, die haben wir noch zwei. Ja gut, nehmen wir die da. You will look like a new man in this, yes. Mach mich gleich mal ein bisschen eleganter. Und jetzt fahren wir Zum Waffengeschäft. Da umme. Hilft nix. Die eine Mission machen wir noch. Ach so, scheiße. Ich muss doch über die Brück kommen. Sag mal, dieses Auto, hat das eine Sirene? Ach so, das hat gar nicht. Ja, Kumpel. Wo ist die Brücke? Und es ist schon wieder Nacht, gell? Mir kommt's immer vor, als wären die Nächte länger als die Tage. Oh Gott. Wieder mal ein Mordsverkehr da. Auf Hupen reagieren die nicht. Die Bewohner von Liberty City. Geh mal weg da. Da ist ein Mopedfahrer. Der wollte ein bisschen fliegen. Sind die Kawasakis auch geflogen? Ja, noch nicht. Ja gut. Obi, in den Waffenbunker. Don't look at me like that, prison meat. Da ist einmal ein Polizist. Machst mich du an? Nicht, oder? Careful. Find out. Nicht, dass er Probleme hat. How is it going, man? Don't shoot at me now. Und? Einen Raketenwerfer oder noch nicht? Die Kalaschnikow. Die sollte immer voll sein. Und natürlich, Moment, meine Weste. Ansonsten haben wir alles, oder? Na ja, gut. Alles voll. Ich mein, wir werden auch gut wirtschaften. Und jetzt fahren wir zu Playboy Joe. Den verrammen wir jetzt. Wo bin ich jetzt? In Chinatown. Okay, Männer, Vollgas. Oh Scheiße, ich muss schon wieder abbiegen. Jetzt aber Vollgas. Bis ich mir das Hirn hau. Moment, ich sollte vielleicht abbiegen. Die Macht der Gewohnheit. Wer mit der Hero ist. Aber bei dem Tempo sind wir gleich um. Vorsicht, Bodenwelle. Vorsicht, Taxi. Na, sag einmal. Aber es fährt noch, oder? Ja gut, nicht mehr ganz. Ich hab's ein bisschen demoliert. Das schöne Auto vom Flughafen. Ohne Motorhaube. Das heißt, wir wechseln. Und zwar auf die Kawasaki. Damit kann ich allerdings nix rammen, gell? Mann, haut mich oba. Wart, ich komm. Ein Kawasaki-Raser. Und da sin mer schon. Bei Playboy Joe. Jetzt wird die Sach ernst. Was tust denn du da? Das is schon mei Pipeklotz. Alter, Panik. Ew, Playboy X. Yo, Whitey's back. Yo, what you doing? You got rid of Dwayne already? I thought the old dog would've put up more of a fight. I didn't kill Dwayne. Well, what you doing back here then? Step to it, motherfucker. Well, I was thinking that maybe Dwayne is not the problem. Maybe it's you. Motherfucker! You think you can touch this shit? You think I got here by letting little bitches like you fuck with me? I own you! Nobody owns me! Ja gut, die Sache wird bleihaltig. Sag mal, diese Möchtegern-Gangster schon. Sag mal, Playboy Joe, braucht eine Renovierung. Schon, oder? Die Mann, ich vertrag der. Ja, sag mal. Das war ein Blindgänger, schön. Ich hab mir die Beine weggeschossen. Das war ja besonders elegant, ha? Jetzt hab ich auf jeden Fall keine Weste mehr. Ja, sag mal. Was hab ich grad gemacht? Das heißt, noch mal eine. Ja, wo war denn der? Ah, da vorne. Da gehen wir zu Fuß um. Allerdings ohne Westen. Scheißegal. Mit der Granaten wollt ich das wieder zu schön machen. Das heißt, ab sofort keine Granaten mehr. Sondern Blei. Oh. Da sollte vielleicht jemand mal die Fenster putzen. Wer noch? War das alles? Den Fernseher hab ich mal kaputt gemacht. Samt DVD-Player. Nehmen wir mal die da. Die Pump Action. Even if you kill me, you're gonna have this whole town after your ass. You're a bad joke, Playboy. Mal da springen. Ja, sag mal, der flüchtet ja schon wieder. Ich sag's ja, er ist eine feige Sau. Der lässt grad mal die Drecksarbeit die anderen machen. I thought you was money. You a low-rate bitch. X marks the spot. Dead this fool. Wo ist er? Ah, da vorne. Not such a big man now, are you? Ja gut. Die machen keine Probleme mehr. Ja, da schau her. Die Ratte in der Falle. Where you going, Playboy? Ich dät mal sagen, er is tot, oder? Und liegt da, wo er hingehört. Zwischen den Müllsäcke. Dwayne, I dealt with Playboy. You should know that he asked me to end you first. He was going to pay me a lot of money to do it. Shit, man. He was a good kid back in the day. Always hungry, though. Always wanted more. Maybe I should have seen it then. Kept a closer eye on him. You can't predict what people will become. You right. I can't give you no money for helping me, son, but I got the deed to Playboy's fancy silk chic loft. You can have it. Hey, man, I seen where you're living. You should take it. Nah. It'll make me remember the kid too much. Maybe you'll stop by my place sometime, though. Hang out with me. I don't have many friends left, you know. I'll give you a call sometime soon, Dwayne. Later on. Ja gut, ich dät mal sagen, das war schon der richtige Weg, oder? Wir haben den gierigen Playboy Joe erledigt. Ja, was is denn da los, hä? Heimgeh. Die Dame ist so leicht bekleidet. Der Little Jacob. Ach so. Na gut. Ich dät mal sagen, jetzt gehen wir speichern. Freunde, schleicht euch. Jetzt wo nicht, gell? Zuerst Ruhe. Wow, schau das an. Hello there. Habe die Ehre. Ich bin der neue Besitzer. Bellic, we need you. Now. The chopper is prepped and waiting off Gremmer Road in Northwood. Your sometime accomplice Jacob is there. He's riding shotgun on this one. Jacob? The Rasta? Don't ask unnecessary questions. I want you to take out this guy's chopper. He was last spotted in Varsity Heights. No civilian casualties. Ja, Kruzifix, ich wollt doch speichern. Geht das schon, oder? Denn die Mission kann ich das nächste Mal auch machen. Wow, schau mal das an. Respekt, mit Whirlpool. Die Aussicht ist nicht die beste. Aber man kann noch die Größe haben. Während einer Mission kann ich nicht speichern. Ja, Kruzifix. Das heißt, wir gehen in die Verlängerung. Pass auf, da fahren wir mit dem Moped um. Bedeutet, wir machen doch noch eine Mission. Zwangsläufig. Jetzt hoff ich natürlich, ich muss nicht fliegen. So, Mann, ich krieg die Krise. Ja, da ist er. Steig in den Helikopter. Yes, yes, my man Niko. Hey, Jacob. Fliege nach Süden. Yo, Niko, some serious firepower up in here. Rocket launcher. Boom! Let's find him and get this over with. I don't like being in this man's pocket. You ain't nothing but bother, bother. Ja gut, ich muss leider doch fliegen. Zu meinem Verderben. Das heißt, wir werden gnadenlos scheitern. Da schau mir das an. Ich schwanke wie ein Besoffener. Vielleicht haut's ja doch hin, irgendwie. Leider nicht schön. Geht schon gut los. Das Ziel verloren. Gwaan vex with I and I for losing that rassclaat, you know. Sure, one love, my brother. Seht das? So schnell kann es gehen. Das heißt, jetzt kann ich doch speichern gehen. Da kann er mich gern haben. Ich mein, das kann ich beim nächsten Mal genauso machen. Ein Hotdog, was möcht ich? Polizist, geh mal weg da. Geh doch mal arbeiten. Sag mal. Ja, verstehe. War eine Ermahnung. I lost your man. He wasn't my man, he was your target. Lives may be lost because of this mistake. I'll be in touch. Pathetic. Ein Taxi. Ganz gut. Allerdings vorher los, gell? Aussteigen. You're getting robbed! Jetzt muss ich da fahren. Denn ich wollt da speichern. Und da kann ich ja bis zum nächsten Mal, kann ich ein bissel üben, oder? Mit dem Helikopter. Vielleicht schaff ich's dann. Mal da. Ja, da stehen sie ja schon. Taxi, geh weg. Du bist im Weg gestanden. Genau wie dieses Moped schon. Wow. Hey, das, und da kommt schon der Krankenwagen. Noch ein Moped. Ja gut. Das hat er sich kommen müssen, gell? Scheiße. Das hat mich auf die Schnauze gehaut. Das heißt, fahr ich selber Moped. Was möcht die Polizei? Ich hab da gar nichts angestellt. Wo ist denn das? Ah, da vorne. Pass auf, ich versteck mich. Ja, da schau her. Meine neue Wohnung. Und es ist kein Sozialbau mehr. Respekt. Zwar ohne Balkon, aber es geht noch. Nein. Hier tu ich speichern. Und dann tät ich sagen, an der Stell hauen wir eine Pause rein. Und beim nächsten Mal machen wir dann die Flugmission. Servus.